Кузебай Герд, удмурт югдытӥсь — та кылъёс лэчыт веран выллем. Шаерзэ, калыксэ гажась котькуд удмурт адямилэн сюлэмаз каръяськемын. Арлы быдэ солэн вордӥськем нуналаз синпелетэ зоро люкасько вань мылкыд карисьёс. Туннэ но пелляськись куазь могӟет ӧз луы. Мон туж шумпотӥсько, асьме Ижкарамы, шоркарамы вань сыӵе инты, кытын асьмеос 14-тӥ толшоре быгатӥськом пумиськыса йыбыртыны Кузебай Гердлы, кудӥзлы луыса озьы ик туж трос лэсьтэмын вал удмурт калык понна. Туж шумпотӥсько, татын пиналъёс вань шуыса. Малы ке шуоно, соос кӧня ке ар ортчозы, тӥни та эмоциоссэс, кудзэ ке басьто та митинг, та выллем митингъёсы пырыса, соос асьсэлэн нылпиоссылы но нылпиоссылэн нылпиоссылы вералозы ини. Кузебай Герд туж трос удысъёсын вылӥ ӟечлыко ужъёс лэсьтыса вуиз. Быдэстэм ужъёсыз номырин мертантэм. Вань кужымзэ сётӥз удмурт кылтыдосэз азинтон, удмурт литература кылэз кылдытон, удмурт кыллэсь пуштроссэ узырмытон понна. Соин ик туннэ асьмеос та планкаез чик но улӥе уськытыны кулэ ӧвӧл, вылӥе, вылӥе но вылӥе ӝутыны быгатыны тыршыны кулэ. И солэсь тодослыко ужъёссэ но, солэсь шуомы кылбуръёссэ но туннэ ми котьку сямен студентъёсынымы одно ик эскериськомы. Студентъёс шумпотыса мыр-мыр эскеро солэсь кылбуръёссэ. Малы ке шуоно, ведь одӥг кылыз но солэн огшоры гожтэмын ӧвӧл кылбуръёсаз. Пӧсь сюлэм туж кырӟа, пӧсь сюлэм серекъя, выль кылъёс вордыса, кылдытса, дырекъя. Митингын ӟеч сямлы пӧрмиз ни Гердлэсь кылбуръёссэ лыдӟон. Удмурт кун университетысь студентка Елизавета Калашникова аслыз кельшымонзэ быръиз. Мон лыдӟи Кузебай Гердлэсь удмурт поэзи кылбурзэ. Мон сое быръи, малы ке шуоно, со мыным юн сюлме пыриз. Но мон юн паймисько солы, малы ке шуоно, та кылбур юн кемалась гожтэмын ни но, озьы но, кызьы шуоно, туннэлы юн тупа. Нош Йӧскалык музей та нуналлы возьматон дасяз. Удмурт калыклэн историеныз, данэ потэм адямиосыныз тунсыкъясьёс ӧжыт ӧвӧл уго. Ми вераськом, Кузебай Герд вал огшоры удмурт пияш шуыса. Со вордӥськемын огшоры удмурт семьяын, но ас визьмыныз, ас тыршеменыз, ас удмурт калыкез ӝутон мылкыдыныз со быгатӥз туж трос лэсьтыны. Валентина Русаева, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».